veramente molto, ma cioè, proprio quasi già, se eri che adesso, perché tu? Perché c'è questo culto, ma sento il culto che sta la natura. Siis nagu rikuvad seadust ja no siis võib sellepärast neil kohe kes no aga jällegi mõnel on see no see jälle vaata me peame siin mõtlema kui kord juhtub niimoodi üks kord eksima Ameerika näiteks siis on päris tuksis ju oota kas ta näitas et mingi nüka aine praegu oli mis ta tegi mis sulatas kivi nagu või kui ta selle põlema pani Aga ta muidugi seda retsepti arvatavasti nende saate tegijale ei anna. No näiteks on see, ma olen kuskil lugenud, ma kõik ei ole, aga näiteks see käed üles põsad. Kuule, nüüd on nad said näitsid, nad said mingi taimede tarkusel ligi hakkavad trippima äkki. Käed üles sõjas põsad, siis ei tohi siis maa lasta. Siitagi lasid maa nagu kõmne. Ei no see, ega... Selle riguti sõja teadus. Ei no nüüd, ega no vaata, olid ju see, kes iganes jõud oli vanasti, kes seda tegi. Tal oli põhjus selleks ju, noh. Sõja seadus, sõja pidamise on ka seadus, mängureeglid on olemas. Olemas, aga ei peetud nendest kinni. No aga, okei, neil on reeglid sõja osas, aga kas aru saamad on sõja osas nagu... Ole ei, see on ebaloomulik, terve see sõda on ebaloomulik, sõda, pidada sõda. See on loomulik, kui kurat teine teisele kallal minna ja tappa ja vägistada ja piinata ja ei tea, on see loomulik. Jah, nüüd ka seadust teha, et nüüd ka asi üldse võiks olla. Aga seal on seadus, et ka veel, aga nendest ei peed kiinni. Ise loovad nüüd olukorra, kus nüüd olukord saab sündida ja siis seal, mis nad siis loodavad? Käo kiin. Väga kõige nüüd. Pärast meil on ka käud iga, lille või käud iga. Väga on käud iga. Ma ei tea, et ta on ka mürgi. No aja, igaks juhuks sookaile proovisin. No nad peaks ikka valima ka sinne inimesed, kes päriselt on nende maailmadega seotud vaata. Siis mõnikord jääb mulje, et see inimene, no ta on nagu mingisugune nagu unenäos vaata, noh. Linja, jaabad. Enne kõrvarõngad on täitsa. Saad ju jalaga mööda seda kõrva tutaka, sa oled puruks see kõrv, see teeb, et see metall kolakas seal nii sama kõrva küljes on. Suur ninja ära.